Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Rimariyninchik, rimariyninchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimariyninchik. Ama suwa mallulla majilla mataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqichalay panichalay. Kayqa chaykarmuchkanchikña revista semanal Rimariyninchik nisqan programanchikwan redes sociales, plataformas digitales nisqantakama. Tarika radio online Rimariyninchik nisqantakama. Ña kunan punchaw tarikullachkanchik 13 julio punchaw, ña meses patrio ninchik rika horanchik aprovechallaman 8 hora 15 pata chaynin kakullachkasqa. Ñuqallaychikpa rimakuykullay punta qallaypiqa taytanchikpa sutinpi kunan riki willakuyman yaykullasunchik apurawllaman riki willakuykunapas kakullachkantaqma riki. Kunan punchawtaq riki wawqillaykuna pallaykuna kay Municipalidad Provincial de Huamanga nisunchikyá tayta alcalde de la Municipalidad Provincial de Huamanga ruraykullan riki imata astawanqa chay rendición de cuenta nisqanta riki chayna wawqillaykuna pallaykuna ruraykullan riki tayta Juan Carlos Arango. Audiencia pública, primera audiencia pública 2024 nisqanta. Kayta ruraykullanku Mullit patapi. Wakpichi kachkan hatun local riki, chay localpi riki ruraykullasqaku kay audiencia descentralizada nisqan puntataqa riki pa localkunallapim ruraqku cine teatro municipal utaq riki kay chawpi mayqin hatun localpipas riki. Pero kunanqa descentralizado nisqantami rurachkan Mulli pataman rinku hinaptin Mulli patapi kaqkuna kusisqa chaskillanku hasta kuchikunatapas yaq padrinoman hinañam qaranku. Machu padrinoman qaran kuchita tusu tusurisparaq regalokunatapas apaykunku. Mulli pata kusikuymanta chaskinku alcaldeta regalokunawanraq. 30 masnin obrakuna kachkan a nivel provincia Huamanga kay Ayacucho ukupi ninrikaw kay Ayacucho waq llaqta ukupi ya. Kachkan achka obrakuna, por ejemplo, nichkanriki centro de atención ciudadano, presupuesto de 9 millones, huk iskaylla nisunchik rikaw. Chayñataq riki Cono Nortepaq kachkan 15 instituciones nisqanpaq presupuesto, chaynallataq riki habilitación urbana nisqanta Mulli pataman entregaykusqa, sector Adicepa ninchu, chayman astawan paykuna chaywanqa hasta kuchitaraq entreganku como pre como ima niswan chay padrinachiykuchik ima niswantaq chayta. Aqaya regalokuna chay kuchicha chay kuchicha kuchi fotocha mana kasqachu. Allí kuchichatawan kuchkaraku. A ver si buscamos ese video de la municipalidad provincial de Huamanga chay kuchikuna qusqankuta. Aunque manam necesariochu chaykuna qhaway, pero vamos a ver dónde está. Aquí está en vivo la audiencia pública. Kayta apagaykusqa kaypichusmi kachkaran un poquito más antes. Ahí está, llaqta masinchik Abilio Quispe Mañueco chay entregata ruraykullasqa imam pasakuchkan. Manachus kasuayta munawanchikchu. A ver, un ratito vamos a centrar. Manaña chay rimasqankunataqa masunchik. Ahí está, ahí está. Muy bien. Señor alcalde de la Municipalidad Provincial de Huamanga, es su plana de regidoría, profesionales que acompañan en su gestión, a ustedes pues tengan muy buenas tardes. A la vez, agradecer, felicitar al señor alcalde por darnos una mirada a la Asociación Pro Vivienda Ciudad de la Pacificación, más conocido APCIDEPA. En coordinación con el señor gerente general, la subgerencia de Desarrollo Territorial, la subgerencia de edificaciones, se ha trabajado arduamente para poder lograr este documento que se llama habilitación urbana. Muchísimas gracias, señor alcalde. El quien habla, gestión ruwaspay kay municipalidadpi, manaña wasiytapas kutiykuspay. Municipio, oficina APCIDEPA. Oficina APCIDEPA, municipio. Manaña alcalde contestamuwanchu celularta hinaptinpas, hinama hayarqani. Esto es el logro de la gestión de la Junta Directiva de APCIDEPA y la población. Maytaq chay documento, maypitaq kachkankichik APCIDEPA, población de APCIDEPA, acá está nuestro documento. Gracias, señor alcalde. Chaynallataq, saludo a un amigo, alcalde de San José de Tiquillas, desde el lugar de mi nacimiento, del distrito de Vinchos, me acompaña también el alcalde distrital. Epa, acá está nuestro documento. El documento. Gracias, señor alcalde. Chaynallataq, saludo a un amigo, alcalde de San José de Tiquillas, desde el lugar de mi nacimiento, del distrito de Vinchos, me acompaña también el alcalde distrital, don Faustino Flores Meneses. Alcaldetapas Transferencia presupuestal. A ver, kaypi chay. Prende hasta la altura. Vamos un poquito. Ahí está. Araskascachawan, Ahí está. Agradecemos la presencia del señor alcalde de Santiago de Tiquias. Santiago de Tiquias Chuma, San José de Tiquias. Mencionar también la presencia. Arí, kayna kusiywan wawqillaykuna palaykuna chaynata rendición de cuentata ruwaykullasqa waqaya qallariyninpiqa riki hasta ACIDEPAman riki, mejor dicho, Echar la mano, saludar a la población que han venido muchos desde lejos para Bueno, un poquito de publicidad le vamos a hacer al alcalde municipal provincial de Huamanga, chaymantaqa riki local himno nacional takichaykuchkanku. Los guarde. Muchas gracias. Chaymantaqa riki ya alcalde riki rimaykurun riki imakunatas ruwachkan obrakunata. Chawya kachun kunan. Chaymanta riki tapukuykuna karqa chaypim Tayta mama. Palikuna kay rendición de cuentas. Bueno, chaymantachu rimasunchikqa. Huk ratuchallam riki qhawaykunchik imatas rurasqaku nispa riki. Vamos a pasar esta imagen hacia atrás, ahí está. Su plana de regidores. Está también nuestro paisano. Freddy Quispe, regidor de la Municipalidad Provincial de Huamanga. Bien, wawqillaykuna pallaykuna dejaykusunchik chayta kunanqa riki kay accidente nisqanmanta rimarisunchik. Accidente de tránsito riki pasakurullan kay peaje Socos nisqallanpi, kay challapi wawqillaykuna pallaykuna. Nichallapi sucusllapiña. 10 minutitos para llegar a Ayacucho. ¿Ah? Chay camión riki wawqillaykuna pallaykuna waqtan parun. Imaynanpi chay chofer riki puñurullasqa. Claro, pisipay pisipay maymantachik illamullar hinaspa riki chaycha descuidachakuykun waqtan parachin carrochallanta astawanqa chofer riki sapallanqamuspan mana ancha kirisqachu ya takayllas takapakurusqa riki machankunata chay takapakurun nada un poco rasmillata una contusiones leves ni chay sutin riki aw. Accidente riki kay pasakun kay Vía Los Libertadores pero wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal accidente? Bueno, kayta churaykusunchik, cambiasunchik chay fotonchikta, ahí está. Es que Vía Los Libertadores chaynam siempre accidente, pero kayqa falla humana chaynam atisunchik, mana carreteramanñachu tumpasuwanchik. Falla humana imaynanpi porque chay chofer puñurusqanrayku ya. Manachu puncharunman karqa, seguramente mana kay accidente pasakullanmanchu karqa riki. Pero como puñucharurqa, ahí está pues las consecuencias ninchik mister maypi. Bien, wawqichallaykuna panchallaykuna apurawllaman kay noticias internacionales nisqanman pasasunchik imaynanpi porque chaynapim kay wakin willakuykunatapas qipachaman churaykullani, aunque urgente willakuykuna kachkan, pero kay tema internacional nisqanmi urgente rimarina kachkan. Primero, kay tayta Donald Trump, paytam ñaqallalla, ñaqachalla wawqillaykuna pallaykuna, hace par de horitas balearullasqaku tayta Donald Trumpta. Kaqaya kaypi wichichkan yawar uyan yawarllaña. Ahí está, un poquito más vamos a hacer crecer. Ahí está, waqaya. Uyan yawarllaña kay rinrin law, chay rinrin lawtacha hapirurqa. Umapichiki baleayta munarqa, pero seguramente chay bala richkaptin tumpachata kuyuchaykurqa hinaptin rinrillanta aparusqa wawqillaykuna pallaykuna chay ratolla pampapi desmayan, chay ratolla seguridad wawqillaykuna pallaykuna siqaykarachin Donald Trumptaqa hospitalman rinrichanta siramunankupaqchik rinrichantachu paqwayta aparurqa imaynaya porque está reservado chaykuna solamente kay fotopi qawachkanchik. Uyan mana nishu yawarpaschu, simplemente iskay yawar pawakacharisqa riki aw chaynalla kachkan. Utulupna kaptin wallpapas pawaykariwanchik chaynalla kachkan. Porque nishu kanman karqa, uman kanman karqa hinaptinqa mas yawar purikunman karqa hasta pachankunapas nuynuykakunman karqa riki aw. Agente de seguridad paykuna riki salvallan maypitaq kay karqa kay campaña, campañataña ruwachkan riki kunanmi elección kunan wata wawqillaykuna pallaykuna kay Estados Unidospi hinaptinmi ña campañapiña kachkanku. Yachananchik riki Estados Unidospiqa iskay partidollam, demócratas y republicanos nisqan, chay ukullapim kikinku pura a veces candidateanku riki chay elecciones internas nisqanta ruranku. Porque achka candidatokunaq karqa kunan kunanpaqqa hasta warmipas qharipas hina kikin Donald Trump expresidente de Estados Unidos y hina kikin actual presidente de Estados Unidos porque presidentekunaqa siempre kutiykunankupaq campañata ruranku, ya. Chaymi riki kunan incluso actual Joe Biden presidente de Estados Unidos campañata rurachkan paypas así que presidentema kachkan pero chaymanta pacha riki disimulado riki rurachachkan riki yachasqaña chayqa. Ñancha Donald Trump ñataq incluso hayninpapas karunña riki chay parlay riki chay tupanakuy parlari chay parlaruptinku riki Donald Trump ganaron riki chaymanta atiparqaku. Biden perderunkiñam kunanqa renunciakuy nispa, pero pay nirqa manam renunciasaqchu nispa, mana renunciayta munanchu riki hinallam candidato kasaq nispa. Y chaynapi riki hinalla candidato richkan riki kunanñataq riki kay meeting ruwarasqanpi chay Pensilvania nisqan llaqtapi o estado de Pensilvania nisunchikraq chaypi kay pasakurullan riki wawqillaykuna pallaykuna. Ajá, incluso kay fotopas kachkan, no sé, kay foto kunan kaqchu, guardasqa fotochu, porque Kaypiq pukachawanmi kachkan urquchanqa, creo que es una foto pasada. Kay hukninpiqa mana ruquchayuqmi kaypiq mana ruquchayuq. Parece que es foto pasada, pero kaymi susiqa chay foto riki kaymi susiqa chay foto kamaschalla riki chaychi uyan yawarchatapas riki hurquramullanku riki. Es Estados Unidos manta piensaspa mana riki kaynakuna pasakunanta riki piensanchikchu riki, pero yachanchik kay medio de comunicación incluso ñuqapas willakuni que Estados Unidospiqa kakun llumpaymi chay wañuchinakuy, paykunapaq kanmi arman sapakamapa, paykunaqa rantinku armankuta. Wakpiqa faciltam baleanakuykunku hasta colegiokunapi, escuelakunapi, mercadokunapi, maypipas.